Lingatsho elogwijo selusazi into yobana sifike sagaleleka singumthombo phala phambili i-ekhaya jikelele. Mbukeli oxhele yakhe akwabuza, ndivumele kaloku ewe ngoku singena kwimpelaveki kwaye sizokwenza oko sikukholisayo. Kodwa ke ndicela sikhumbule ukuba maxa wambi oko kusikholisayo asikuko okusukileyo. Mandiyibambe apho ke mbukeli, wena nje hlala nathi apha ekhaya jikelele kwi-SABC Plus de kuyovalwa. Isendim lo ke ukholosa kalubisi umadlongothi maziphu mamshuku, mandingabalibali kaloku kulo mama ematolweni ndithi camagu. Ndihamba naye kaloku uNadia. Heyi, wavele wanzulu ukholosa kuvukwa mntakabawo. Inene linyane lithi maxa wambi oko kukholisayo asikuko okukulungeleyo. Heyi, utsho ukuba njengoba ndithanda kangaka uba ngunondaba, kungenzeka uba mhlawumbi bekumele ndenze enye into, kodwa ke sendilapha. Ndicinga ukuba yiloo nto kanye kufuneka uzazi kwaye usoloko uzibhenca, kwaye ke ungakushiyi ngasemva nokuzazi ngokomoya, ubazi kaloku ubume bakho. Ininzi ke into esakuphathela yona namhlanje, masingabi sangena nzulu mani, masijonge amanqaku ahamba phambili. Phantse ndathi haleluya. Ndiyakubona into yobana jonga namhlanje uvuselelekile ngeFriday. Noba imvuselelo uyiqala namhlanje. Ndiyiqala namhlanje, ndiyayiqhuba ke ngoku, ndithi ndigqibelo, ndithi iyavakala ke. Chathi uyavakala. Masijonge eziphala phambili. I've got nothing to do with Mdwaba. I know him from far. I've got no business dealing with him. Usosiba jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula umangalele usomashishini uMthunzi Mdwaba ngokumonyelisa emva kokuba lo kaMdwaba etyhole umnumzana Mbalula kunye nabaphathiswa abathathu ngokufuna ukuba abafumbathise. Andinanto undize kanye Nkosi, ndize kanye Nkosi yam. Molweni emakhaya, igama lam ndingu-Ikhona, ndiyimvumi. Ze nihlale ke nibukele i-Ekhaya jikelele apha ku-SABC Plus, nonwabele izinto ezifana nezemidlalo, ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya. Ningahambi. Usosiba jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula umangalele usomashishini uMthunzi Mdwaba ngokumonyelisa emva kokuba lo kaMdwaba etyhole umnumzana Mbalula kunye nabaphathiswa abathathu ngokufuna ukuba abafumbathise. Umnumzana Mdwaba utyhole umnumzana Mbalula, umphathiswa wezezimali umnumzana Enoch Godongwana, owezabasebenzi umnumzana Thulas Nxesi nowemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande ngokuba bafune ukufunjathiswa ngemali engama-500 ezigidi zerandi kwingxowa yabangasebenziyo i-UIF. Unobhala jikelele we-ANC uvulelele icala esiteshini samaphoyisa eSandton namhlanje. UMdwaba wathi uMbalula kanye nongqongqoshe abathathu wezemfundo ephakeme uBlade Nzimande, wezemisebenzi uThulas Nxesi kanye nongqongqoshe wezezimali u-Enoch Godongwana bafuna u-500 million wamarandi njengentshontsho. I've got nothing to do with Mdwaba. I know him from far. I've got no business dealing with him. Neither his people or whoever that he claims would have said these things and all of that. I know nothing. I've opened the case, and then I am also challenging him in terms of the law. If it's not, we will meet in court, and that's what I'm determined to do. Ungqongqoshe wezezimali Enoch Godongwana abameli bakhe bathumele uMdwabe incwadi egunyaza ukuthi ahoxise amagama akhe ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo. Mayehluleka bazomfaka enkantolo. UMbalula uthi uMdwabe uyazikhulumela nje, ubufakazi akanabo. Names have been thrown and there is no cause of action against those people, but spurious allegations are then made against individuals, including the Secretary General of the ANC. Isigungu esiphezulu senhlangano ebusayo phecelezi abaholi abayisikhombisa ngomsombuluko bazobiza ungqongqoshe wezemisebenzi uThulas Nxesi ukuze ezochaza ngaleli thenda. NginguSamkele Maseko ngibikela izindaba ze-SABC eSandton. Ukanti ke umrhanelwa wesithathu ubanjiwe malunga nezityholo zobusela kwifama kaMongameli uCyril Ramaphosa ePhalaphala eBilabila eLimpopo. Lo mrhanelwa ubanjwe izolo. I-NPA ithi umrhanelwa uza kuhlangana nabamangalelwa ababini, ummi waseNamibia uEmanuela David kunye noFroliana Joseph, xa bevela kwinkundla kamantyi yaseBilabila ukuze kufaka isicelo sebheyile namhlanje. UDavid noYosefu baza kuphinda bavele enkundleni okwesibini, kutyholwa ngokuba bebengaphezulu kwama-500 000 eerandi. Igunyabantu lezotshutshiso lithi aba bathathu bajongene namatyala amaninzi aquka ubusela kunye nokuxhaphaza imali ngokungekho semthethweni. Ukanti ke usekela mongameli uMnumzana uPaul Mashatile uthi unethemba lokuba iza kuqukunjelwa inkqubo ejongene nokulawula koomasipala lungaphelanga ulawulo lwalo rhulumente uphetheyo. Ephendula imibuzo epalamente okaMashatile uthi isenokungasetyenziswa le nkqubo ukuba kukho isidingo sokubakho korhulumente obambiswano emva konyulo lukazwelonke kulo nyaka uzayo. UMashatile ebezokuphendula imibuzo kule ndlu yowiso-mthetho waze waxinwa ngeenzame zikarhulumente zokuzama ukuzisa uzinzo koomasipala abaphantsi kolawulo lwentsebenziswano. We want to urge all political parties to submit as agreed so that we can then consolidate that report, prepare it, and submit it to Parliament before the end of this term. Usekela mongameli uphinde wabuzwa ukuba le nkqubo eza kulawula oorhulumente bentsebenziswano iza kusebenza kurhulumente bamaphondo kwaye nakundlunkulu emva konyulo lakulo nyaka uzayo kusini na. My concern is that we are unlikely to find an agreement and amendments and legislation sorted in time for the local and national, the provincial and national election that will be next year. There was also concern whether you want to rush the framework because you anticipate that in the coming elections in 2024, there will be a need for coalition. And we kept saying not necessarily, but there's already a reality on the ground in municipalities where this framework is needed. Kwiindaba ze-SABC ndinguBulelani Philip epalamente. Owayesakuba ngumongameli uMnumzana Jacob Zuma ufake isibheno kwinkundla yomgaqo-siseko kwilinge lokugqibela lokufuna ukutshutshisa bucala umtshutshisi uAdvocate Billy Downer nentatheli uKaryn Maughan. Oku ke nakubeni zaphanza iinzame zangaphambili zokuguqula isigwebo senkundla ephakamileyo esafumanisa ukuba utshutshiso lwabucala lukho mthethweni yaye kukuyisebenzisa gwenxa le nkqubo. UMnumzana Zuma ufuna ukutshutshisa bucala esi sibini esityhola ngokuthubelezisa ingxelo kagqirha ngobume bakhe bempilo. Obesakuba ngumongameli uMnumzana Zuma ubhenele kweyona nkundla ephakamileyo ukucela umngeni isigqibo senkundla yezibheno eyangqinelana nenkundla ephakamileyo yaKwaZulu-Natal eyakhaba isicelo sakhe sotshutshiso lwabucala luka-Advocate Downer noKaryn Maughan. If Mr. Zuma's private prosecution is indeed an abuse of the process of the High Court, then it follows that allowing it to be enforced pending an appeal will prolong and perpetuate that abuse. If it never said what is being said here now, that it's a fact that if they stand in the dock, they're going to be abused. Ukuze abe uyaphumelela kweli tyeli kuza kufuneka phakathi kwezinto acacise ukuba kusemdleni wezobulungisa kuba le nkundla iphulaphula isibheno sakhe. He has to illustrate that it is in the interests of justice that the Constitutional Court hears his appeal. And secondly, he has to illustrate that there were no exceptional circumstances which would have warranted that the KZN High Court pauses his private prosecution while he actually prosecutes his appeals to finality. Umhlalutyi wezobulungisa woleke ngelithi akaliboni linokuphumelela eli linge likamnumzana Zuma. The suspension of the private prosecutions was directed specifically at preventing what has become a very clear abuse of the court process by Mr. Zuma. Kusenjalo lo mpawu wotshutshiso lwabucala usephambi kwenkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu uhlehliselwe umhla wethoba kuApril ka-2024 apho kunganyanzelekanga uAdvocate Downer noMon bazimase buqu. Amapolisa athi akukabikho nto iphambili kudubulo lwangoLwesithathu ngaphandle kwenkundla yamantyi kamantyi yaseRandburg. Indoda nebhinqa ekholelwa ukuba sisibini badutyulwa bafa. Eli bhinqa belingqina kwityala elibandakanya amapolisa amane atyholwa ngokubetha ngeenjongo zokwenzakalisa umzimba. Amapolisa athi asakhangela abababulali. What happened, it remains the subject of investigation, because once we say what happened or what we have found as the police, even those who are responsible for this crime, they are watching TV, they will be saying, oh, police, they know this and that about this case. Then they will start to can adapt their defense. So we are very much careful to can divulge more about what we found at the scene, what we have gathered thus far. We simply say that investigation is ongoing and we have collated crucial information which is going to assist us to crack this case. Lase-Israel sokumisela ngokusesikweni ikhefu elifutshane ukuze uluntu lufumane uncedo. Uthi ikhefu lemihla ngemihla leeyure ezine kufuneka lincede abemi basePalestina ukuba babaleke ubundlobongela obubi kwaye bavumele ukuhanjiswa koncedo. Kanti ke mbukeli, uyayazi kaloku nguLwesihlanu siphethe izinto ezikhala kahle. Namhlanje sinomculi uManala, uready ke semile uzasiculela kaloku namhlanje. Siyajayiva namhlanje. Siyajayiva, uyoyibona kodwa imiboniso esemva kwakhe. Ayisentle nto. Kubhanyabhanya kuhle kwaye ke kukhona undwendwe sawunxibelana nalo othe wenza le miboniso siyibona imihle. Kodwa ngoku masinikeze iqonga kuye uManala, uthi forever. Forever yena. Yeah. You're the one that I want and I made it clear. Open up all my doors, no room for fear, baby. You're the one that I feel so happy with. Loving you is like a melody I hope for forever. I hope it. I hope for forever. I hope it. I hope for forever. I hope. I hope for forever. I hope it till the end. Till the end, baby. Masambe, let's get lost, we could disappear. Dibambe, the way you do when we lose control, yeah. See, I'm feeling you, loving your ways and bad attitude. You were the one I had to give it to. Been praying on love, I got gratitude. One bop, damn tight, my love, obey. Gave him all of me, nothing left to see. We were meant to be. Living fantasy, something like a dream. Put it all on me. Love me, you better love me. You're the one that I want and I made it clear. Open up all my doors, no room for fear, baby. You're the one that I feel so happy with. Loving you is like a melody I hope for forever. I hope it. I hope for forever. I hope it. I hope for forever. I hope. I hope for forever. I hope till the end. Till the end, baby. Yeah. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Kanti uSemi Lubisi ukhulele kwilokishi yase-Ivory Park kwimpuma yeRhawuti. Uthando lwakhe ke lokupeyinta lwaqala xa wayesafunda amabanga aphantsi. Ootitshala bakhe ke baqaphela izakhono zakhe zokupeyinta esikolweni, apho ke bebedla ngokubhaqa imizobo ye-cartoon characters ezincwadini zakhe. Semi ke uthi imfihlo yakhe yempumelelo kukulangazelela ukukhula nokufunda izinto ezintsha yonke. Ukusebenzisa ke usebenzisa ubugcisa bakhe njengesixhobo sokuvakalisa iimvakalelo zethemba kunye nolonwabo lokuba iimeko zinjani. USemi Lubisi ulapha ke estudio ukuze asibonise umsebenzi wakhe omhle wobugcisa. Semi Lubisi, masikubulise sikwamkele ekhaya jikelele, unjani? Ngiyabonga, njani? Siyaphila, enkosi. Most of the time siyafumanisa into yobana amakhwenkwe asakhulayo esikolweni aphatha usiba nephepha, bayabhala, bayazoba. Nawe wezeka mzekweni, khawusixelele lakho ibali. Bekunjalo, ngisakhula esikolweni e-primary school, incwadi zami bezigcwele ama-drawing characters. Bengidraw amapopayi, ama pictures that I could actually feel at that time ngoba ngisasemncane. So esikhathini esiningi bengisithola ngisenkingeni nama-teacher ngoba incwadi zami bezogcwala ama-drawing instead yokuthi ngibhale umsebenzi wesikolo. But ungathi mhlambe ubana baqaphele ezo zinto yakunceda, kodwa senditsho zange bakulahlele phansi? Abazange bangilahlele phansi ngoba bengithola ama-teacher lawo bebangi-encourage, bathi chubeka udrawe, upende. Bangireferele incwadi e-library ukuthi ngifunde because back in the days bekungena YouTube or elokishini e-Ivory Park bekungena an art school or an art community center, so I had to ukuthi ngisifundele ngokwami by reading and And singatsho sithi mhlambe ubunzima owathi wadlula kubo ngoku wasakhula, singatsho sithi mhlambe kwa-inspire into yokubana jonga mandikhule beyond le meko ndikuyo. Kwakusenzeka ntoni kuwe? Zintoni mhlawumbi ubujongene nazo? Lokho ukukhula, ngisho ekhaya besingena okuningi. We barely had means of survival. Ngibuya ku-family yama-siblings awu-six and two parents, and at the time ubaba bengangasebenzi, so besiphila ngalokhu bekakuthola ngokwenza imisebenzi yakhe handyman. Sometimes alungise umnyango lapho, sometimes ayenze i-bunk stool athengise. So besiphila kanjalo up to a point where ubhuti wami wathola umsebenzi, then wanceda ngalokho bekakhona ukunceda ngakhona. So mangithi ama-hardships, ngisho ukukhula ngoba bekunzima ekhaya, so Yeah, from humble beginnings. Yebo. Kodwa ibali liguqukile namhlanje, into ethi ngenene yazi nantoni na oyifunayo xa uzimisele uyakwazi into yobana uyifumbathe uthi nantsi apha esandleni. Uye wabe kanti ufumana umsebenzi ngo-2019, waphinde futhi wayeka kwakhona ngo-2019, ube kanti ujongana nayo i-art full time. Kwakutheni nje uze uyeke phantsi emsebenzini? Umsebenzi ngiwuthole like it was around 2007 8. Ngisebenze in one of the biggest financial institutions for almost 10 years, but ngisitshele ngokuthi mangiqala ukusebenza bengithi next year ngizoyeka, ngiqhubeke ngalento ngipassionate ngayo, which is art. Mara njengoba isikhathi sihamba bengisithola nginceda lapha ekhaya ngale mali bengiyithola emsebenzini, so it was very hard for me to actually quit at the time that I actually wanted to pursue lento engiyithandayo. So ngokuhamba kwesikhathi ngathola i-opportunity or I took a risk of faith, I can call it. Ngathi the more I delayed, the harder it's going to be for me. Let me just take the risk. Ngajumpa on, ngathatha i-risk, ngaresigna, ngayenza lo msebenzi full time. Wow. And amaNgesi athi art is not what you see but what you make others see. And uze nemiboniso kumbejembeje kuhle apha e-studio, and nje ndingatsho ndithi i-unique nje ngendlela yayo. Ndicela nje usibonise le miboniso, siqale kweli cala lingapha. Yebo. Lena i-title yakhona ithi The Long Road to Lights. Mawungacheka ngiscratche u-freedom. U-freedom. Meaning it speaks exactly about what's happening currently la in South Africa. Abantwana be-matric bayabhala manje. However, there's load shedding happening in the country. So it expresses those kind of situations that are happening around us. Ngendlela ye-positive, if you look at the kid is smiling, it's happy. So irrespective of the surroundings that's happening in there, there is still a light that shines. powerful. Kweli cala lingapha? Ngapha is siblings' duties. Elokishini sikhule kanje. There's always been an older sister who has been looking or taking care of the younger siblings without knowing that she actually fulfilling a huge role that is above her. But at the time, this is how we grew up. We always looked up for one another. Yeah. Intaka yakha ngoboya benye. Hey, naba abantwana bahlangene, babuthelene ndawonye. Kwenzeka ntoni kulo umhle kangaka? Lana is a place called home. So if you look at the background, uzobona ukuthi is actually a township, and township has the things that are happening at township. There is unemployment there, there is strikes noma kunini, akunamisebenzi. Like, those are the circumstances that surround the environment. However, there is a family that is happy with the little that they have, and they call that place their home, and they always look forward going back home because of how warm at home is, irrespective of what's happening around them. Yeah, and I also noticed that unazo ii-sets ozibekileyo ze-newspapers nemibhalo ethile. Ungathi mhlawumbe i-adda which element kule miboniso yakho? It adds to the message and also to the texture. If you look at it, le ngiyenze before the World Cup final. However, we won the World Cup. There is South Africa in here. Wow. So, So, ezinye banyanisile xa bethi artists are also prophets. You can say that. Ezinye izinto is like you have to look deeper into it. It's not just how it looks like from a distance. So there's hidden messages around the painting. So this has been active since 2010. Meaning the Senditsho uthi wayenza ngaphambi kwe-World Cup yango-2010. The rugby one. I mean the rugby one that we just won now. Yeah. Oh, lo ondicinga uba uthe leyana yebhola. Okay, wow. And then kwelaa cala lisekugqibeleni? This one is made in the streets. Made in the streets because for as much as we are emakhaya ahlukene, masingaphandle estratini siyakhana. We share best values, best practices. You tell me how you grow up, and I also tell you how I grow up, and we share those best practices. And the streets is a place where we groom each other. Yes, wow. Such a powerful message onayo behind le miboniso yakho. And I mean, ndiyarhalela ukuqonda into yobana mhlawumbe ngeyiphi material oyisebenzisayo ukusebenzisa le miboniso yakho. In most of the works ngisebenzisa i-charcoal, ne-acrylics, and a bit of collage here and there. And most of my artworks are on paper. And enye into endiyiqaphelayo kukuba usebenzisa abantwana. Ingaba mhlawumbi ikhona intsingiselo ethile ngokuba usebenzisa abantwana kwimiboniso yakho? Is it something that you always go for, mhlawumbe xa kuthi qatha an art piece engqondweni yakho uthi no, funeka inomntana phakathi? Abantwana banothando, abantwana ba-genuine, abantwana ba-innocent, and it's easy for them to express how exactly they feel, and I can use that ukuthi nami ngi-expresse i-message le ngifuna ukuyindlulisa. Wow. And how is the reception? Because I mean, siyazi into yobana abantwana basoloko beportraya ngeendlela ezithile, but what you're doing is ubaportraya in a positive manner. Phakathi kwengxubakaxaka neengxaki esinazo singuMzantsi Afrika, they seem to be the light. Ingaba bona abantwana bayafumana ithuba lokuba babone le miboniso yakho? Yebo, bayafumana, and there was a recent events that we're doing, because growing up I never had an opportunity to be taught i-art, so bengenza ukuthi ngisifundise ngokwami. So right now we're doing I can say an initiative where from time to time we go to primary schools and groom those little kids that have the talent for the art, and they get to actually see and practice. Let's talk about the colors. Yabonakala into yobana nakwii-colors uqaqambile. Ama-colors represent a feeling of the energy, positive energy. I represent the love, the warmth, and the hope. Hence, I use those kind of colors because my artworks have to express something a positive kuwe mawuyibona. Hence, ngisebenzisa ama-colors a-bright. And I mean, ndiyarhalela ubuza lo mbuzo because I mean, into yobana uyekele phantsi umsebenzi ngo-2019, that was a bold move, uba uthi no, ndiyawuyeka umsebenzi, ndithabatha i-art full time. Ungathi mhlambe ingeniso ikhona? Yebo, ikhona. Hey, ngendlela otsho ngayo, hey, ngenene ikhona. And international market, how is the interest? It's very positive. It's very positive, and in fact, one of my best, I can say, experience international has been during COVID with a gallery called X Gallery, where they took more than 100 artists from different countries and they combine one exhibition that's a permanent exhibition that speaks about how the COVID experience affected each and every artist. So that was one of the best. Yeah, wonderful. And ke ngoku mhlawumbe xa ndizawuthi ndinomdla wokuba ndithabathe ndithenge imiboniso yakho, ingaba uzowenza umehluko njani endlini yam? Unga-advisa mhlawumbi into yobana abantu baxhome emadongeni, benze njani to bring the colour? Besides the beauty, i-painting mele ibe ne-feeling. Mele uyifile wena ngokwakho njengoba uyithenga or uyithanda, mele ikhulume nawe. For as much as to me it can mean one thing, but it can mean something different to you. So it's along those lines ukuthi uyibuka uyithande, ikhulume nawe, ngoba every day ekuseni uma uvuka uzoyibona le, mele ikuncede ngoku-uplifta ispirit Thethe sakho. nawe, iresonate nawe. Abantu xa bekufuna besithi, "Wow, we are greatly inspired ngomsebenzi owenzayo," ufumaneka phi? Instagram is Semi_SA, spelled SEMI_SA. Facebook is Semi Lubisi Arts. And my website is www.semilubisiarts.co.za. And my contact numbers are there on those pages. Semi Lubisi, masibambe ngazibini ngexesha lakho. Nami ifani yam nguLubisi, mhlambe inoba ikhona into esabu arts esizoyihlanganisa noba ngumilk into ntoni. You'll never know. Yes, thank you so much for into yobana usindwendwele lapha ekhaya jikelele, kwaye ke sikunqwenelela okuhle kodwa kumsebenzi wakho. Natsala untingeleyo phezulu, phinde ubuyele kuthi. Ngiyabonga. Right, mbukeliwe ekhaya jikelele, lo ke besincokola naye ibinguye uSemi Lubisi, ebesalabela nathi ke ngohambo lwakhe kwicandelo lobugcisa nokupeyinta. USemi ke ungamfumana kumaqonga onxibelelwano. Masithethe ke ikhefu, mbukeli, sizawubuya kungekudala. Qiniseka awugqushi, awugqushalazi, ubukele i-Ekhaya Jikelele. Bukeli, sikhona sikwamkela ngezandla ezishushu. Makhole, ndikubone u-interviewer ubhuti wakho phaa ngee-paintings zakhe ezintle. Yhu, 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 yhu! Ingasentle, ntombi. Ibintle kakhulu, yazi kuyamangalisa. Futhi ke ndiba nombulelo kakhulu ngenkqubo ye-Ekhaya Jikelele ekwazi into yobana simeme bonke aba bantu banobuchule buhlukileyo. Sentsho ngamatalente, kufika oxhentsayo, kufike othi mna ndikwi-art. Ngaba bantu nje abahlukileyo bakwazi ukubonisa ngomsebenzi wabo omhle, into ethi Neemvumi. Le nto uyiphiweyo iyakwazi uba ikuphilise kwasayona, kuba Iba sisipho njalo. sakhe sesandla. Uyazoba, uyazoba, namhlanje iyamphilisa. Iyamphilisa, uphila ngayo namhlanje. Andithi nawe uphila ngelizwi lakho? Kanti ke Awuphili ngalo? sinazo neemvumi kaloku. Nimvile mosi uManala esiculela phaa ekuqaleni. Bendithe sizawujayiva, kanti uManala hayi, uzasithi soulful sounds. Hayi, kanti bakhona abafana bepiyano, siyange Bakhona kaloku, funeka siqale ngogiya one, yabona. Nabafana Osiye bepiyano kancinci kancinci. sebekhona. Ngeke. Abafana bamapiyano nguScott, uhamba noCowboy. Ziyakhala namhlanje, ziku-loud speaker. Ah, woza, woza we. Osha, Ay, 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 Bathi, ay, Osha, ay, Osha, ay, Osha, asa, Bathi, ithi, ay, Bathi, baku, Bathini mani, ayibo, Bathini mani, uthini tasi, Bathini ay, mani, ay, ay, ithi, ay, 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 ya, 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 Bathi, u, ay, ay, ya, ay, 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 Bathi, ay, ay, ya, Woza mkhawulo, ay, ay, u, ay, ay, ya, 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 ay, ithi, Ayibo izwa mani, izwa, ay, awuthi sona siyobamba, ayibo, ay, siyobamba, bamba wena, yebo, awuthi sona siyobamba, Sithini mkhawuzana siyobamba mani. Awusona sobaba. Bathini mani? Awusobaba. Awumithi sona sobaba. Ay, awusobamba mani. Ayibo bathi kamelana sa. Ay, bathi hamba nami. Hamba nami. Thatha umhlala phansi. Abulana zami. Lana zami. Bathini mani? Hamba nami. Ay, thatha umhlala phansi. Kabilana zami. Lana zami. Ayibo. Lana zami. Ay, thatha umhlala phansi mani. Abulana zami. Uya mani. Lana zami. Uya mani. Lana zami. Thatha umhlala Nangumama mani. Ayibo. Ay, awuyikho. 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 Yibo labafana bepiyano mani. Yibo. Awuyikho. Awuyikho. Yibo labafana bepiyano. Sesikhuluma ngezinja. Roasting amabosa. Izinja zamahita amaningi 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 amaningi. Sengishoye nomkapi no Sengishoye nomkapi no Sengishoye nomkapi no Sengishoye nomkapi no Sesikhuluma ngezinja. Roasting amabosa. Izinja zamahita amaningi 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 amaningi. Sesikhuluma nomkapi. Ayibo. Sesikhuluma nomkapi no Sesikhuluma nomkapi no Sesikhuluma nomkapi no Ayibo. Lana zami. Ayibo. Hamba nami. Bathi hamba nami. Thatha umhlala phansi. Amulana zami. Ayibo. Lana zami. Ayibo. Hamba nami. Bathi Thatha umhlala phansi. Kabilana zami. Yebo. Lana zami. Yebo. Lana zami. Thatha umhlala phansi. Amulana zami. Yebo. Lana zami. Yebo. Lana zami. Thatha umhlala phansi. Ayibo. Awuyikho. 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 Yibo labafana bepiyano mani. Awuyikho. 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 Yibo labafana bepiyano. Sesikhuluma ngezinja. Roasting amabosa. Izinja zamahita amaningi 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 amaningi. Sengishoye nomkapi no Sengishoye nomkapi no Sengishoye nomkapi no Sengishoye.